kuda kuka kali tak kamu orang nasi orang kaya lah orang saya ada yang bahan ketemu suatu deh yang kayaknya ini hati ini yang lu juga kan kita cuma ini itu aja namanya mas kerja kita misalnya kita mau kita kita lakukan ini bila hambai sini media partner hai ini wasno logi mabagai sini orang sini Kpai district sakam logo pajak sung phaima karon kai mia sini state level bonmucho bungmani sini sabita asrambari constituency khojak behlabari bisini je tungnokhlawo bonmucho mane o jaga phaitani sini khoroksa takuk gari accident ongkha mane bagai tini bo hospital pajak amon bagai chungtini bono naina pajak bini yak rok tamnai silrok ngawikha 7-8 moto bini nok hunggakai west Sampasora bisini 5 number wato bini tamnai bini bufan bumunggakai borong nang bolen deporma te bini bumunggakai until deporma bo bini umole asunya ko 32 motongka bini nok hunggo bono income khainai bo kaijano bin charai mangni tongo tabu bo bini yak rok tamnai ti jurawo tamnai dukuma mage potangori rogma yakun khaimia on mage sung kanawoi sini forest minister tin sar onimesno sarma bagai botini bono kicha subasur hoka on mage sungtini bono subasu khania nei sini sarni bisintike obini rangkusia je sumono sungtini bono dinahne rok pai sakpamno phajak subasu khaima bagai sini sarno sini sar onimes sini minister bono belake chung hambairu tam himale bo sob somoy sini lokorongni jekono jungal chungmono sakakai bo sob somoy bukha kwarkai yak kholo rima bagai sini sarno sungtini nongni media bisti bono hambai chung yafaru tei chungoro subasu khaina hin phaitene sungtini manja khasumai buksa ganu kanoro sini khwaijunni sini zonal development ni chairman sini borongrang bisu tei tongo sini sabis asrambari block committee ni vice president sini borongrang subolti motongo tei logi tongo sini 9 halal asrambari ni TW ni president borongrang jok duhina tongo tei logi tongo sini west Sampasora bisini chairman sini borongrang manok asuno tei kamal salak hambai